Sakantikon rimchaksoenga ia Garo Mix Local channel-ona. Ripengrang, jekon anga Momin TV channel-o jekon photo nikengachim, ua mandeni brange dongengako video tariahachim. Iani gisepon mai a·selba obosta ong·aha, na·simangna anga details ong·emina video talatgen. Jen somoio saksa mande damrao brange dongako nikemina, ia mande bebe gita gipin biapchina gari gorarango re·brangengchim ong·ode, ma·drang maharinaba namen dukni ong·gnok, unigimin sandina gitaba bilongen neng·nikani ong·gnok, unigimin ka·sapae na·a uiatpabonani gimin anga Momin TV channel-o uiataniko dakaha. Iani gisepon jekon na·simang phone screen-o nikengachim uni ma·drang maharirang angni video tariatanina angko mitelpile bisong aganataha, call ka·emina angko kusi ong·emina mitelataha. Da·ode chinga man·pilaha. Mendi thanaoniko chinga rimia, da·ode Mendio dongenga. Ian angni nogipa kam·dak man·cha ong·a. Dakemina skuni gita normal ong·paja. Unigimin chinga bilongen dukba man·aha, nang·ni dakchakatanina bilongen nang·koba mitelatanimina iano me·chikni adagiparang angna uiataniko dakaha. Iani gisepon da·ode mai dakahana saksa mande, jekon anga Momin TV channel-o ia nikenggipa me·chikni photo-ko mesokemina video tariatahachim, angko ga·supile saiatskajokmo. Ga·supile saiatjok, ia nangdangpilgija angko saiataha. Indiba anga duk man·ja. Indiba iano me·chikni ma·drang mahariran angko kusi ong·pilemina, mitelpilemina aganataha. Indiba iano saksa mande angko negative comment ka·emina ga·supile saiataha. Anga na·simang sakantina mandekoba mesokatna gita man·genchim, indiba mesokatjawa. Aro YouTube channel gimikko na·simangna mesokatjawa, mention ka·atjawa. Mainanoba public-ni kamko ka·engon an·chingni chakchikna gita nanga. Unigimin je dakeba saichina, je dakeba inchina. Indiba da·alo ia brange dongenggipa mandeko man·pilahanigimin na·simang sakantikoba mitelatna gita namnikbea. Aro je mandean angna kobor sokatahachim, ukoba anga mitela. Aro uni ma·drang mahariba je mandean angna koborko sokatahachim, uko bilongen mitelaha inemina angnaba parakataniko dakaha. Indakemina mingsa indake uiatna gita namnikengamo. Beben noko jamo indakpileba skatjana. Mainanoba bini normal ong·ani somoiode bia namen golpoa, indiba skorang ding·aha ong·ode bia je biapchiba re·angaiana, roramangaiana, unigimin na·simang ka·sapae ia mandeni roramarangko nikenchim ong·mingba na·simang ma·sichakpabo, cha·a ringanirangko on·pabo, aroba donggenchim ong·ode na·simang gana chinanirangkoba on·e dakchakpabo. Maina an·chingna sastraoba agana, nang·ni jong adana daka, ua nang·na daka inemina agana ne. Unigimin je biapchiba haida sokangtainaba donga. North Garo Hills-ba ong·jamaina, East Garo Hills-ba ong·jamaina, West Garo Hills-chiba ong·jamaina mo. Ua biaprangchi na·simang screen-o nikenggipa photo, chong·motan mande re·angemina sokanggenchim ong·ode na·simang ma·sichakpabo, ia mandede normal ong·ja inemina ne. Unigimin da·alo uni ma·drang maharirang rime ra·aiaha, nokona rime ra·bagenchim ong·mingba tom·toman dongja inemina bisong uiataniko dakaha, unigimin sakantian ma·sichakpabo, je biapchiba re·anggenchim ong·mingba na·simang cha·a ringaniko on·pachina, normal ong·paja da·nang inemina ma·sichake, na·simang sakantian uichakgiparang ong·pachina, angni kan·dikgipa ku·mong rimanganiko on·atpaa. Unigimin je manderanga negative ong·e comment ka·achim, uanaba anga gisik saja, mainanoba anga A·chikatjaska ong·anigimin, bilongen suk ong·chakjajok, aro dukba man·chakataha, da·sio me·chikni adagiparang baksa anga golpoaha, rasongan dongjajok, chingni nokdangode, ian dakgipa a·selba obosta ong·aha inemina, angna duk ong·emina, bisongba angna parakataha. Unon anga an·tangba duk ong·chakahamo, maiko daken. Gimik nokdangon ian dakgipa obostarang ba a·selrangde ong·aia. Unigimin sakantian ma·sichakpachina mol·molaniko on·atpaenga. Je mandean angko negative comment ka·achim, uakoba anga duk man·ja, gisikba saja. Unigimin public-ni kamko ka·angipade sakantian chakchikna gita nangaiamo. Unigimin sakantian uichakpachina. Jekon anga Momin TV channel-o upload ka·achim, ua mandeko man·pilaha inemina, uni ma·drang maharirang angko mitelani kattako aganemina angna parakataniko dakaha. Ripengrang, da·alni video-de ian kan·dikgipa uiatanisan ong·aia. Jerangan na·simang nangchongmotgipa katta ba koborrangko sokatna sikgiparang donggenchim ong·ode, anga angni WhatsApp number-ko phone screen-o on·atenga, na·simang ianona uiatna gita man·gen. Na·simang sakantikon ia video-ko chakchike nisoahanigimin pilakkon mitelbea.